Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zibá ende like, share goró, link ore, bekkúnore cúkuriya fúno di tarár óite. Allaye bekkúnore rahmot gorók. Hás gorí zedún mumin báiyain asó ar Rohingya dindar báiyain ókkol asó, zinore kul nái nam dóriyore. Amerikar ye Chainar embassy ekkán bon gorí diye aijja, kiccú hotár uore gorífor. Tóile Asia director sáb Phil Robertson hoódde íbaye Japanor uore beci bura tonkid deháiye. Rohingyare maredde héçe uore, nuksan goredde decóitta ókkolor uore, fulicore modot goredde hétolla. Fañs zon aró thé goríyore ziyól diye Bormar mazé. Kissú dhahait ókkolor hotá, Rohingya dhahait. Goredde ódode Rohingyare. Decór bútore, kemor bútore, zeddúr foijjonto zai fare. Tóile foila cúrur mazé Amerika ziyán niki ekkán Chainar embassy bon goijjé, Amerikar nangin Wang Yi zibá asé, híbaye hoódde, añár decóittare, añár decóre keéngorí sóola foribó, añára bála torika loiyóre, añára gín añára zani dei, añára hétolla, añár dec de, añár torika, añár decóittare sóolibálla buliyóre añí becók cis yíanoré asmai di. Añí yíanoré asmai di enkor. Tóu cis yíanor mazé di tin sair mikká bafani. Éçe uore zaiyóre aró, Mike Pompeo hoódde Amerikar nangin Wang Yi ki hoiyé dé? Chainaye sairó dahottí duniyaire nuksan gorér. Chainar sair dahottí ziín asé ínoré. Toi hálotor uore añár decóitta ókkol héçe zaiyóre business olla wagaira wagaira lla dhoilla bodhoilla hamolla buliyóre héçe za. Tóile faille taráre yó borkai diyen hoddúa. Kessú goré. Lekin Sinot mazé ar beci issá Eciyar mazé. Eciyar mazé Sina uddúa fúañti elaka ikká zikká Japan Tapan ziín asé eriya. Iín óiye dé ŋaú gothár dec ókkol beci issá. Añí ziyán goríyum, híyan goríyum dé. Baza ki diyé en hoilé, decóitta sorkare goré dé, ziyán goré, decóitta goré dé, yían kessú noó, sorkare goríbo dé, yíanor uore decóitta sola foribó dé, hé dec iínor alamot ikká. Tóile aró ki hoódde, Chainar mazé gura gura koum ókkolóre beci nuksan gorér. Hás gorí musolmanoré beci tonkid gorér komiunis hoódde, komiunis parti. Hétolla cis yíanor uore tonkid goríyore yían gorá zar, Chainaye fúañti fúañti juab dedde ki, yían taalukat siri felodde, cis yíanoré gom nogorór enkor. Bon goré. Taráre aró 2 dinor thaim diyé, toi bon goríbo dé en hoddé. Toi Chainaye hotá yían hoilé ki óibo? Chainar fura mal, fura saman Yurop, Amerika, ikká zaiyóre besa goi foré. Parti ókkole loi zaiyóre beser goi. Chainar fura saman. Toi Chainattú fura embassy duniyar gín tuli nelai di félaiye, fura reporter embassy asé. Tora bohút fura reporter duniyar gín nelai di félaiye, honó hóbor baáre no zafan Chainattú. Tóile aijjó Chainar media baáre baáre duñredde asé. Híin bon no goré. Toi Amerikar main power ot zaiyóre Chainar fuainde, Chainar kissú banaiya fuain ókkol, technology r uore zaiyóre attack gorédde héndilla Amerikar sorkare dóra faijje, dóri faijje, híyanor uore de asé tará kissú hénor modde taalukat bon gorí diyé enkor añárar uore aiyó ebar. Gorédde yían tará ziín gorér, tará tará mukabela goillé gom gorók, hóraf gorók, tóra bohút añárattú faida. Yar Asia director zibáye niki Japanottí, Japanor sorkare Bormar fulicoré korib bicí thiyar samanoré modot gorér, nam hoiyé dé hom, saman hoódde bicí. Nam hom, saman bicí. Toi saman bec, saman modot gorér, bicí thiyar saman, mani thiañ hom gorí daháiye diriya, modot goríbo dé hom gorí en hoiyóre, laisen loiyóre, mani ki modot, modot goríbo dé bec thiañ óileyo hom thiañ daháiyore bec thiañ modot goríbo Japane. Ó bi fulicoré, ze fulic militeri lamattú ham goré, ze fulice de asé decóittar nuksan goré, ze fulice de asé decóitta ókkolóre, zibá óbok goi, decóitta koumor bútore, decót táke de uggúa koumoré, insáf nainsaf forók goríyore de asé, militeri zeén hoó en gorí militerir tole tákiyore, militeri hoó de héndilla, partiye hoó de héen nofúne, decóittaye hoó de héen nofúne, militeriye ziyán ordar goré híyanor uore tara banai loi za. Toi cis tara militerir hotár tole sole de. Hétalla buliyore insaniyotor nuksan goróinnar bútore fulicor partiye en hoddó. Insaniyotor nuksan goróinnar bútore. Tóile hítarare modot gorédde hétalla Japanor uore tonkid goríyore human right ola, HRW ola, Eciyar dairektar só bekkúne de asé tonkid daháiye Japanor uore. Lekin Japane honikiyóre balai nogoré. Kéyal gora foribó de, Japane honikiyóre balai nogoré. Hítar motolob fán hásil goríbolla buliyóre híte héddur goré de. Honikiyóre balai nogoré. Tóile Ruáingga koumoré nuksan goríbolla, Bormar paáthoré, Bormar mazé bizinis solaibólla, militerire tarár átot goijjé. Militerir pawar zeddúr asé, héddur uore foijjonto hár átot, Japanor gormentor átot. Militerir pawar ibá. Kiyá? Hítara héçe foijjonto hátil. Tará dustidari Japanor gormente militeri loi goijjé de. Hétalla hítarare militeri loi goijjé de, hétalla uitarare modot dedde. Fulic zibá asé, híba militeri lamattú sole de. Partir mana 2008-or kanunor mazé parti ola ókkolore cis hín sóp no goré, hín 8-or kanun íbar mazé parti ola ókkole hínoré hókumot gorí no faribó, sorkargiri hínor uore dahái no faribó. Nezerera wenji, petere wenji, kakore wenji, hínore ordar gorí no faribó parti ókkole. Toi ar hondinore gorí faribó de ordar, héçe de kiccú nai, ar baki kiccú nai. Decor mazé sorkargiri, hókumotgiri gore de tin zone, fulice, nebiye, sebiye, kakore wenji, petere wenji, nezerera wenji, e tin zate hókumot gore de decor mazé. Ar gine no. Ar gine fire service to oinni far mazé hítara ín hodún fulic no ne, ín e duro to oinni far zargoi zindigi. Yar bade aró fulic asé niki? Tin zat asé de fulic. Te hétalla hítara nize baze uitarar tole asé de, parti olaye kiccú goríbar nai. Parti olaye naillar bot toñsúa. Elóm asé de hín loi tará toñsúa atkaiyóre zargoi de héddur ma, tarár thaim héddur. Hétalla buliyóre partiye dhal dereng hoódde, parti ókkole dhal nodileyó militerilla dhal óiya. Kanunor baáre zai no farer, 2008-or kanunor baáre zai no faille mottor militerilla dhal boinna parti hoódiba. Ze parti aibá yók militerilla dhal bonite aita foribó. Kanunor tún loille mottor muckil asé. Militerilla dhal bonite aita foribó. Kiyá partittún nizoré nizeu baicáu gorá forer, uitarareyó basa forer. Ar no basa, de basok, hítarattú honó forok no fore. Fulic fiyadattú honó forok no fore, faisok de no basok. Kiyá ítarar pawar militerir bútore de hétalla. Tarár mone ze mone héng gorí fare, héng goríyore decoré kontrol gorí fare. Te hétalla beci tonkid goijjé, ze tonkitor mazé niki Japanolla uddá guñça musibot óit fare muúnti zaiyóre eke eke hoobbar óigiyoi tonkid gorá, ibá akér ibár en hoór. Tóile aró fañs zon thé goríyore, noiya goríyore ziyól diyé en hoóra. Éçe gura fuain asé. Honnín? Ruáingga. Gura fuain asé. Maa loi fuain loi rosi loi bandíyore loi zadde, onora dekíle uggúa ajib tariba. Fuain keñlot, maar ke átot rosí. Enke moza lager hoiddé koumottí siriyoré zongói. Aijja yíanor moza ya, yíana, yíanor moza. Cáñza hoileyó bezuit laadde tálla yíanor moza. Uggúa koumottí siriyoré zongói. Bout zone beci zará niki buzér elóm, dhigiri duwá, sairgúa, fañssúa dhigiri asé, 10-12 dhigiri asé, zará zeddúr buzér iriya buzár more. Toi eçé yó maincé tong gorér en hoówa. Zar buzé zeddúr buzé, yían ítalla íte cúur óileyó bála. En hoódde añár buzá loiyóre iriya. Toi tóile aró fañszon maincóre diyé dé héçe hítarattú zará niki ziyólor mazé forer, Busidongottí, Monduttí, duní elakattí, zará niki ziyól fori zargói hítararé ze farar, ze farar gín hé farar ók córum óiye, e súla súla eré hári lobola, e Bangladecóttu ziín lugiyé togiyé, fúra bohút, kintu zama tama gorí decót kissú aiccíl iín tin, súla sala hítare boitta hári loi félaiye. Dhahaiti gorí loi félaiye. Tuáñra ziyól noforibó, en noforibó, dhahaiti gorí gólai félaiye. Héçe luwonor baade tará fóir óigiyóre, óre fulicoré ar dito nái, ya fulice moddima goittó udda nái. Theka nái. Tóile fulice alatul ziyólot di félaiye tarare ya, ziyól ítara. Aró 6 mac ín sokto bari ham, Rohingya beçiyain gunda hozon asé. Bidec neille de eçe kissú gunda canda bonile boni faijje diri decór kiyólla híino maa nái, ósoinna, baf nái, ósoinna, nizor zindigi nizottí gunda noóile basai nofarer, hé hísabe uore balazuri gunda boni giyói diri bout kodun endilla asé uwa. Noóile decór bútore asé de eçe Rohingya beçiyain houwa gunda asé. Toi ziyólor mazé de third degree solaibó. Sokto hamor sáñte. Sokto ham dibó. Beci, beci bari ham. Bari ham hoóde gú feladde deri. Hodi ókkole agedi híin feladde deri. E bari hamor sáñza diyóre nuksan iriya motamuti nuksan edde beizzoti eri. Ar híntu aite aite beçiyain inor cokol ó saá foribó né, inde beça inde cokol ói zaibo. Fuain cúain inor cokol táibo né. Sirif koumottí sira onor, bor báñgiyóre sira onor azab. Subhanallah, Allah ye ítarar ijjotoré basók. Duk tuk faiyóre honó ijjottán basé né, yián báfi kul no fair. Duk tuk faiyóre yó ijjottán basé né, yián báfi kul no fair. Kiyá, kafer ókkole musolman lof faile, hawasor adomabazi te goréi, rep te goréi. Toi ehón át theng bañdíyore tarár dholinor bútor goliyore zudi añára, tarár fiskir bútor goliyore zudi añára ficídde óile, tóile de añára de baindái. Ar eçe añáráttu honókiyótte thekadari luwa foribó né, thekadari de loiyai. Nuksan de óiyai. Tétalla beggúnore maná gorí de, Rohingya báiyain ókkol, baáre nodi feçáiyo. Fuzzí aindóre át sára no goijjó. Fuzzí aindóre átor bútore rakó. Fuaindóre accá kalcar cíko, bála, bála de asé, taalukati cíko, bála taalim do. Boddísor taalim no failé ki óiye añáráttu? Faileyó fonná zorurot buliyóre hé forílam, no faileyó honó hámaká no. Islami karwai lagedde. Añáráttu lagedde Islami karwai, Islami din lagedde. Añárar dinor bútore zudi Allaye añárare dinor bútore solailé, alhamdulillah. Baki raha beggúne Allattú mago, tara kengori suri ai fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.